Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ib tsoom saib na. Los kuv tus me tub lub tsev tau ob hnub peb hnub no, ua tsis tau tau thiab tiag. Tas xim mas ntau tsis ntau lauj, tas xim mas ntau tshaj plaws li. Ib sij mus yuav ib tsheb xim mas los li es, ib sij mus yuav ib tsheb xim mas los li os. Tas nyiaj ntau kawg os. Ua lub tsev tsis yooj yim na. Ua pua hauv tag ces tshuav nraum no, sab nraum no na, tshuav qhov ntawm no na. Ua laib na. No ua kiag lub tsev na. Twb ua tsis tau laib li tej no, tseem tshuav zaj uas puab sab tim no los mus no thiab. Ob hoob no, hoob no me aiv dhau, tej hoob txaj. Tshuav hoob no cia qhua pw hoob no. Thaum ua tias loj kawg thiab no tiag. ອັນນີ້ລາວຍັງບໍ່ຢຽບບໍ່ໄດ້ແມ່ເຖົ້າ ໄປນີ້ລາວຍັງຢຽບບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄປ ຍັງອ່ອນຢູ່ ຢູ່ນີ້. Lawv tias kom txhob mus qhov no tos, qhov no tos tseem ua ua kawg pais mus dai na. ເຮັດໄດ້ດີໆເນາະ ເຮັດດີໆເດ້ ເອີ. Tsis muaj cov xim ntoo, muaj cov xim ntoo mas ces lawv ua tau tsis sib txig ne, kos kos tes ne, kos kos ko taw ne. Ha, ເປີດໄຟຈະເຫັນເນາະ ດີໆເນາະ. ເອີ ລູກເຮັດໄດ້ດີເນາະ ຍາມນີ້ເນາະ ເອີ ຍາມນີ້ ຍາມນີ້ເນາະ. ລູກຊາຍບໍ່ມີເງິນນະ ໂອ້ ເຂົາສົ່ງໃຫ້ເງິນຫຼາຍ ໄປເກັບປະລິນຍາປະລາ ສີ່ຫ້າມື້ໄດ້ 900-800 ລ້ານ ບໍ່ມີຢາປະລາເຮັດບໍ່ໄດ້ເຮືອນດີຢູ່ກໍ ແມ່ນລະ ເອີ ເຂົາສົ່ງມີເງິນຫຼາຍ ມີແຕ່ຢາປະລາລະຊິໄດ້ ບໍ່ມີຢາປະລາລະບໍ່ໄດ້ກໍ ລູກນີ້ນະ ເກັບຢາປະລາໄດ້ 5-6 ປີແລ້ວບໍ່ ຊິໄດ້. ໂອ້ໂຫ ຢູ່ ua xav nyaj mas ntau tsis ntau ntuj. Ua 10-60 lub xav nyaj ib ntsis tuag mas ntshe lawv laj mus kho. Ua laib tawg paj zoo lauj. Lub tom no mas txaij nraug xyoo. Lub no ho txawv, lub tom no txawv. Liab no, mej wb tsis mas hev no, mej ni na liab ni no. Hev tej xoom mwb los, xoom mwb los ces liab. Xoom mwb puas liab los? No, nyab tus ni no. Xoom mwb xaam mwb los ces dai lawm. ຂົ້າກ້ອງແມ່ເຖົ້າແມ່ ແມ່ເຖົ້າຖ່າຍຮູບໄປພິການ ເຈົ້າຂອງເຮືອນນະ. ເດີ ໄດ້ຍົກເກີນ ຍາ ຊາມາຈອງທາສີວາ ຊາມາຫຼືນູຈອ ທາສີ ຊາມາມາທາສີ ຈະຕ້ອງທາສີໃຫ້. ໂອ້ຍ ຕານີ້ ຖ່າຍນອນເນີ ຖ້າໂດຍອີກຈອງໃຊ້ເນີ ຈະໂອຈິໂຕໄລເນີ ແລ້ວຈະໂອອອນນູຈິເຕຍເນີ ແລ້ວໄປເຈເນີ ນ້ອງຄືເຮົາເອີຍ ອີນັ້ນຄືເລີຍອີຢາ ຄືໂອວ່າໂອເຈ ຕາຊິມາ ຢູ່ໂອໄລເຈ ເລີຍຍໍຕິຊິຢູ່ລູ ຢູ່ຈິເຕົາຍົງເນີ ເຈົ້າໂຕໂອເຈເນາະ ເລີຍເຈົ້າເຈ ຢູ່ຈິເຕົາຍົງແທ້ເນີ.